Zulme boyun eğmezsek Türk oluruz. Gidereye kılıç çalarsak Türk oluruz. Mazluma umut olursak Türk oluruz. İbadethanede kan dökmek. Kalleş utanır bu kalleşliğinden paşa. Çoluk çocuktan, ibadetindeki köylüden ne isterler hünkârım? Bunların düşmanlığı kime? İslam'a. Düşünürler ki Müslümanları öldürürsek İslam biter. Bilmezler ki dağ taş İslam. Uçan kuş İslam. Bilmezler ki alem İslam. Dönen kainat İslam. İslam diriden daha diri. İslam. İslam yeniden daha yenidir. Her vakit hükmü geçecek. Her vakit hüküm verecektir. Kurdukları çiviler de onları kirletecek. İşte size lütfu. Allah inkar edenlerin tuzaklarını hep bozmaktadır.